Alangkah sial dialami oleh Herliza. Motor yang dipakenyo buat sehari-hari nyari duit sebagai ojek online sudah ilang diambek oleh maling. Kejadian itu dialami korban di rumahnyo, Lorong Sikumbang, 10 Ulu. Di mano waktu itu korban lagi istirahat tiduk karena kecapean ngojek, lalu motor ditarok di teras rumahnyo. Pas tebangun nak ngojek lagi, korban tekejut selip motornyo dak katik lagi. Lalu korban betanyo samo keluargo, tapi dak katik yang tau. Menurut korban saat ditemui di Polresta Palembang, kalu di teras rumahnyo waktu itu ado empat ikok motor. Di mano kondisi motor yang lain sudah mulai rusak kunci stang galo. Diduga pelaku sudah berusaha ngambek empat ikok motor yang ado di teras rumahnyo, tapi dak berhasil. Di teras belakang. Di teras belakang. Awalnyo cak mano, Kak, hilang tu? Taunyo kito pagi, Kak. Pas bangun tiduk kan, katik lagi motor tu ado empat ikok kan. Depo duo, Beat duo. Di dalam teras tu galo? Iyo, dalam teras galo. Lah sudah dicobonyo untuk dibongkar galo. Lah kuncinyo lah nak dirusak galo. Cuma yang dapet Depo tu lah. Dengan kejadian ini, Herliza ngalami kerugian puluhan juta rupiah. Baik di Herliza pun dak pacak lagi ngojek dikit. Selanjutnya polisi masih berusaha nak nangkep pelaku yang sudah maling tukang ojek online ini. Abidin Riwanto, PAL TV.